Jotano lamsugo the secret life dere channel o tini sum oi video ni bisingte duita topic ni kongno norong bebaksa share khanyani thangai tongo pula number 1 ke Chini Tripurajwk Bwrwi rokno jesekpano sadi buni dofa bai ta kaijak di hinai phiaba abono sikang dowai phrongnai kuno ST cancel pencil longno borok kuno kiriya hai sikokhe pula ke buni dofa no hamjagai buni dofa bai no kaijagai paimani rok pula ke nograu phiaba direk satok pitok khlaijak mani olo hingke social media o kase family sengnu haideba tini obo haikena ane ojago kaisa video eba ke kaisa photo mangpli obo haike kaisa video mangpli ana jaga sokpaikya abo bobti phuptu mangpli hingke pula ke wan chuna ringe Chini Tripurajwk Bwrwi rok haino saja ke tebo selai phunokmani rok olo ke saknaya khungnaya kaisa purge social media o dak nungjagai phayo abono tino sengte sha haino hai masau Chini Tripurajwk Bwrwi rok sak sangno damse kajak se buni dohoi kajake buni dohoi hamjak manke sak sangno black and sun dam bari jak waisiu tangni ojarawo obo haike se training soli tomani nugjak tongsiu tangin ke sawo bisik doi kaijak man sawo bisik buni dohona hamjak man buni dohoi pula hamjake phunok man social media boba haike video man obo haise training soli tomani nugsiu olo hanke satok pidok khlajega bujak tokje puruke Facebook ko post khala sinai Facebook ko sarok sinai tei sakni dukuman mano olo ke share khala lete sinai nang nongye jesekpano sadi jesekpano frung bai di Chini Tripurajwk Bwrwi rok tai tongna ronglia haisi phaile sing ekisa topic ni ko khanalain social media o asing news channel kabang ma Tripura o phiaba Chini Tamo Bithi channel belakno popular no ngai tongo direk tangi hingke je borok bini ya jago news cover khlaijago eba ke je borok bobai interview na jago joto details singmani ya gulu esa bo ombrno ya ke haisi singbini news rogo video rogo naikan ke belakno baksa jaga ke mulilai tonglai bo nogo je borok bobai interview na jaka eba ke bobai kok singjaka ke borok to moto se ngi mathanai indirectly sana thangan ke Tripura o omo hai news channel o nangu haisi tangi hingke jeng joto kaham ke details bujui nai mano haisi jeng kabang mano social media o news nugo abo haike joto ko paisuri khanaya singjak mani rok obo haike na sing bini video ni bisingte haino hai video tini manphio ka kaisa bithi phalai mano tei phiaba oro baksa lokorongke yasi suri mulai tongka ek side digini kokno wan chulai sing oi video ni bisingte sanamo chungo aw tetam klainai jeta o bithi phalnai rok ba sel khanani bagai ya ke sel thaini bagai da obo ke bono Chini Tamo Bithi no banaka abo kuno sai manle do sing sana nai man ke mono Tamo bujilai tongkan mele baksa hangge ekdom mekatik wan chulai ya hisur mulai tomo nuka actually o video busuk charti kubai ab jeta video ni bisinti norok saiman kana te nugini man kana boro o jeta phalnai rok tam hani saka jeta o bithi kosa sakhino kosa haino khasiki tongai mannai nirok borok saikhnarika hopung khabromui tongai manai nei shokti kri ni bithi shokti ganang nani bagita teina Chini Tamo Bithi news cover khaikya jeta o bithi phalnai rok no singka kabang ma kotorong kongno singai khnarika norok bini o channel ni bakaktibo nogini man kana jare nugya khunki thangi nadi obo sing joto details o video ni bisingti norok no sanani thanglia tangi hinke je sana tongmani joto o bini channel ni bisingti norok khanai manai